Fyrsti dagur, við byrjuðum mjög snemma í Executive Committee, fundum fram yfir hádegi. Síðasti fundurinn þar, svo byrjaði Council fundurinn, klukkan 2:30. Og funda það sem eftir líf dagsins og morgun. Þingið sjálft, heimsþingið byrjar á þriðjudag. Hér erum við stödd sem sagt á, held að þetta Berlínplatz, fyrir framan Líderhalle í Stuttgart, þar sem að öll herrlegheitin sér stað. Í kvöld eru svo að fara í móttöku til borgarstjórans í Stuttgart. Við erum alltaf að bjóða okkur í mat á þakkinu á ráðhúsi borgarinnar. Það verður gaman.